Ita, isagot mi kada kayo ti istorya, ana paulwan. Didakkel nga aso. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasa ti Mortalahiro. Dito'y drama, ana paulwan. Alipugpog! Ay, ako, napasamak. Anya tinapasama, kakabsat. Biktima man hindi ito narungsot nga ayo. Anya? Basta kabos ti bulan, at dalat ta mabiktima. Ay, naapod Diyos. Nakabut-butang matday ta. Kasta unay tinamsaakan jay ayo. Agasem ta kasla impampenek na tinangkagat dito'y biktima na. Unro dapo. Kasladakkel nga aso tinangkagat iti dahitoy. Kasta met ti atap may baro. Dakkel nga aso ti agpat-patay. Kasta ka di, nana. Ada ka di amoyo dito'y nga dadakkel nga aso na. Ay, awan ti amu may kapsat. Ay, basta madamag milatan nga adamanen na tay agapuanan ti adu akagat ti ayaw. Tirigat na. Awan ti makakita. Tawan mo ti makaamaw no kaano nga agparang dayjay nga ayaw. Ay, delikado nga rod ah. Wan nga rod kapsat. Ngam no kabos ti bulan. Talaga nga dalat ta mabiktima. Kaasimot dagiti mabikbiktima. Talaga barok. Ayun gayam. Itala makita kayo dito'y lugar mi Dayo kayo? Nana. At dabirbirukan mi dito'y lugar yo. Kasta ka day. Isumot lagayam. Ay, wan kabsat. Podno ti ko na ti apok. Ada birbiro kan mi dito'y lugar yo. Hangam ti parikot mi itakot. Awan pakidagusan mi. Kasta ka day. Panagkitak mo't kada kayo kut saan kayo ama nagdakdakas. Nalagaan mo tirik na kada kayaw. Iso ama balain ngay jay balay may ti umayan niyaw. Agpaiso, nana. Pasangbayan da kami kiniapong ko, di balayo. Wan, baraw. Agyaman kami, nana. Di kay madanagan. Tanasingpet kami kiniapong ko. Ay, wan kabsat. Saan kami man nagdakdak sa tao? Day, adan dagiti pulis. Ala, mapantayo nga ruda ni jay balay. Dagiti pulisan ti makaamo iti bangkay. Kasano nga tama takwatak. Noan niya aklase ti ayop di agpatpatay, apong. Matakwatam tulat ta ah. Babaan iti pan nakabalin mo, apo. Sa bagay. Tirigat na. Tunggal kabus lang ti bulan ngagparang di mang biktima. Kaya't asawan day ta. Agbayag ta ditoy. Taurayon tamanin ti sumaruno akabos. Sana bali. Ti importante. Maparmek munto day jay ngagpatpatay. Takaasid dagiti tao abik biktimaan na. Wan nga rod, apong. Ne, ada kayo matgayam dito'y balkon. Apong bubod. Manong kulas. Ay, ingkay agi na naijabakan ti aseled, Ay, mayat dito ita na pariir, basang. Nagmayat ti puloy ti angin. Wan, ading silya. Nadagaang ti panawan. Iso amay mayat dito'y apagyanan mi kiniapong bubod. Sa bagay. Aywan gayam. Taga ano kayo? Ijay barangay tirad-tirad. Kunang amin ni apong ko, nga da kanubirukan nyo ditoy. Pudno day ta, silya. Katsapay la kuma, tamabirukan mi iti kabitan na panawan. Adda ngamin nakaibaga dito iti pakasarakan mi, iti birbirukan mi. Ala, sapay ko mga rod tamabirukan nyo. No asino man day ta? Sigurado mabirukan mi. Tadi ka magsardeng. Aging gay ti di mi mabirukan. Naimbag nga oras mo, manang aning. Si kamat gayam, Dario. Umay ko kumamanan pasyaran ni Silya.
Sige, umunag ka. Agyaman na, manang aning. Ala, agtugaw ka, tain na kaya ba ni Celia, ijay silid na. Agyaman na, manang. Anya ngay silya. Aging ga ka diita. Katawan pa iti mauray ko asong ba? Ti daton ko nga ayat? Manong Dario, saan aya nga imbagak meten a sumapol kalangan iti sabali nga ayatem? Gapu taawan to ti mauray mo kanyak. Uray kas tatikanayon mo nga ibaga. Sana klata mauma. Urayak no kaano ama ayat nak. Agsaysayang ka lang iti oras ken panawen, Manong Dario. Silya, rabiin. Saan ka kadipay maturog? Ay, ang damot gayam sa nga ilim. Ay, uwan, Manong Kulas. Iso ni Dario. Naimbaga rabiim kabsat. Dahito'y kading agrop-ropa nga ilyen. Ti makagapo. Iso adi mo aklo ng ti daton ko kin kang ayat? Ha, Silya? Agar-aram kin ka daytoy? Ha? Ne, saan? Sa nga ilim ida Manong Kulas. Nasingpad da ka ni Apong na. Saan nga agar-aram kanyak? Kan, mabalin ka di, Dario? Saan akas ta ti panagsasaom kan kwa na? Anya nga ilyen nga ibagbagam? Kitagpay sumat. Kita ang ati itsura na. Agasam. Takasla na balisong-song tabuok na. Kun uray ti itsura na. Nagalas. Sumardang kan? Di ka madanagan, ading Silya. Sa anak ang masakitan iti ibagbagana, tagpay sumait. Sa anak agwapo. Manong Kulas? Makitam? Isun a mismo tinangibaga. Asaan agwapo. Sumardang ka kunak lang arudan. Uray ko nam asaan agwapo ni Manong Kulas, tanasingpat. Saan nakaskan ka, nga dagpay su itsuram, ngam nagalasmat ti ugalim. Anya? Agpay sumat! Isu akasano akayatan ka, no kastamot ti ugalim. Daytoy matibagakin ka, Silya. Uray di nakayat ako na. Sanak tong agsardeng nga umay agdaton ken ka. Tandaan dayta. Anya? Saan nakasta kabsat? Kaslagi pang pangtaka iti dayta nga ibagbagam. Hoy, si Kailyen. Saan ka makibiyang dito, ha? Takas na kunakon. Sa anak nga agsardeng, aging gaajak mapagtinag ni Silya. Ket awan ti makalapod kanyak, uray asino. Nawatam! Bastos jagdat daton kini Silya. Agdwa-dwaak iti dayja tao. Awan pa nagtalag ko ken kuana. Manong Kulas, ada kamot gayam dito balkon. Nagsapa kan anagriing? Kinapudno na. Jak nakaturog idi rabii, Silya. Ha? Apay Manong? Adda ngamin pampanunutek. Ahon gayam. Taga dito'y kadimot laang lugar yaw, di agar-aram kan ka? Kunana mat at taga kabangibang a barangay, Manong. Ngamin, saan mi amakit-kita dito barangay mi? Sami lang makita no kasjay nga umay agpasyar. Kasta ka de? Wen, Manong Kulas. Ay, wen gayam. Pasensya amon ti panagsasaunakan ka idirabi, ha? Ay, syak pa yun ti mabain. Awan anyaman na. Nairwama ko nakasta ti bagbaga dagiti dadduma kanyak. Akaslaak ka no ilyen. Tapangitak ka no. Saan mat? Saan ka matapangit? Gwapo ka, Manong Kulas. Ngamin, nasingpet ka. Agyaman aksilya. Tilaang may bagak. Agan-anad ka iti dayja lalaki. Ngamin, panagkitak kan kuana kat sana mapagtalkan. Kastamot ti panagkitak, Manong. Ura iti damo pay lang nga umay agpasyar. Daytan ti narignak. Kan maysa, saan ko akayat dayjay?
gaputa naglastog. No agsasaw, kunam no asino akatauran. Day tamo tinadlaw ko. Lastog. Ngam ado dagiti kakasta at tao. Basta pa kita amlatay tinasayaat. Ngam kas itinakon-akon. Agan annad ka Wan, manong kulas. Kat agyamanak iti palagip mo. Ne, sa dino ti papanam kabsat binita. Inak ijay bangkag. Inak man agiruot, kabsat bubod. Tapambarak meten nga agpuros ka dagiti bunga tinateng me. Taidengdeng ko intunal daw. Ay, kasta. Ay, tinasayaat. Sumurot kami ka Nicolas, tulungan da kang agdalos. Ay, da kayo akabsat. No kayat yu ti sumurot. Sige, tatulungan da ka. Mabit lang tain na kayaban Nicolas nga pokok. Nagadugaya man natang yun, Nana Benita. Naglalang tuda pa Wan parok. Dayto iti pagbibiyagan me. No makaapit kami. Mapanmiila ko ijay ilay. Kasta ka de. Sige nana, agpuros kayo lata iti idengdeng yu intunal daw. Tada kaming kiniapong bubot ti agiruot. Sige, barok. Wan nana, nalakalang na ikatendag iti ruot. Tasaan da pa'y unay adadakkel. Wan kabsat. Kabalan mi dagito'y agabutan. Ala, kaijay nga rod aban dati pagalaak iti dengdengag. Ta medyo dadadakulan dagiti bunga da. Sige, kabsat. Naglalang to dagiti mula daan at natangan niya, apong. Wan nga rod. Kan kita Nagado ti busel dagito'y tarong. Sumagmamanulangal daw. Ay, dadakkel danton Mabalin danton na purusin nga ilako. Wan nga ro dapong. Mala, ituloy tayo ti agikat kadagiti ruot. Sige, tulungan ta ni kakabinita. Oray, sulaangin ti maisobalit tamat iti panang padagas da kadatay di balayda. Bayat atak takwatem. Noan niya talaga aklas iti ayop yang patpatay. Wan na apong. Nas ka na matakwata ko noan niya klase ti ayop dayjay. Ngam amuyo. Kasladan at hapag. Ngam pa'y lang masigurado. Agpaiso. Adda ka diti asidagda ka kabinita. Ay, kabsat bubo. Ah. Kulas, intayaw. Nakapurusa kun iti dengdengag intunal daw. Ay, kasta ka di. Ang ne, saan pa'y mo't anay kat amin dagiti root, nagtubo dito'y kanatengan yu. Sana balin kabsat. Inton bigat malang. Mala, intayaw. Sige, no isuti ko nam. Mas ka na mapanagnagak. Nupod no ti atap ko. Angam kasano. Kat mabayag pa'y mo't ti kabos. Ne, apo, saan ka pa yan naturog? Agtog-tugaw ka mat di ta iking to'y kama. Jak makaturog apong. Pampanunutak no kasano nga matakwatak no anya nga ayop jak patpatay. Ta saan pa'y mo't akabos. Wan nga rod, apo. Takunada mat asala rumwarday jay amang biktima. No kabos ti bulan. Wan nga ro dapong. Ay, wan gayam. Saan mo mo't ana ituloy jay bagbagam kanyak? Idi napantayo ide kanatangan da kakabinita. Asinon jay kunam nga atapam? Jay agar aram kini Silya, apong. Anya? Isuday jay ti agpatpatay nga ayop. Kat no tao mat. Kan kasano kumako nang maisuti atapam? Kuang amin apong. Sa balit ti panagriklakan ko ana. Kan idi asit gak. Apay akas jay. Agat aso ti angot na. Ha? Nang dod kasta ka di? Agat timel? Ay, amangan no saan mo't nga digdigos. Saan mo't anamursang tilangana apong. Ngam idi asit gak ida kini Silya. Sa balit tinasayop ko.
Talaga nga agat aso. Ay, sos! Nupod mo ti agparparik na kan kapok. Ay, delikado nga rod ni Celia. Agpagad! Talaga nga agpaggad apong. Sapay adda pang tana. Asaan nga agsardeng, aging gaadi na mapagtinag ni Silya. Ay, sos, masapul abantayan ta ni Celia. Kan, imbagam ko mga agan anad, ah? Una pong, imbagak dayta kini Silya. No di pa'y laklonan ni Silya ti ayat ko inton rabi eh. Ipatungpal kon ti plano. Itaray kon, kat iyag ko dito'y kuweba apag nanadak. Damo da kat tagakabangi bagat a barangay. Tasaak mo't lang agpakita, no kasta sarong karak ni Silya. Ay ayatak ni Silya. Kat kayat ko, asyak laeng ti makatagi kwa, kinkwana. Awan, ti makalapod kanyak. Uray asino. Adak manan, tapno idarirag ko manan teat ko, Silya. Ulit-ulitak mat nga ibaga, Manong Dario. Awan to ti mauray mo kanyak. Iso asumapul kalangan iti sabali nga ayatem. No kasta, saanin nga agbaliw, ti pangedeng mo? Saanan, Manong? Iso alading itak. Kan, rabiin. Kaya't konti maturog. No kasta mutla ang asaanin nga agbaliw, ti pangedeng mo? Ipatongpal kumad nga rodan, ti maudi apamuspusan. Anya ti kayat mo asawan? Itaray kan, taiyawid kan, ije pagnanaydak. San? Di mo maaramid dayta. Awan ti makalapod kanya. Gaputawan mo't lang ti maramidan dananang ken lolam. Awan ti gaway da kanyak. Uray di sa nga iliyo nga ilyen. Anya ngay ko matibael dayjay, ket nagbasit ako lapit. Oray anya ti aramidam. Di mo maipatungpal ti panggap mo. Anya ket tasahanan. Ala, umay kan. Saan? Ibatanog! Umay kan. Saan? Salino ti pangipanam kanyak? Di ka nagdamag. Basta sumurot ka latang kanyak. Umay kan. Saan? Ibatanog! Tulangan dag! Nanang! Ipatanig ka! Asino ka? Di ka makibiyang dito eh. No di mo kaya't nga dadakis ang mapasamakan ka. Di kan agipangta. Ala, ibatam ni Celia. Di ka makibiyang kunak lang ano din. Awan ti makalapad kanyak. Uray asino. Siyak timang lapad kan ka. Di nagpilitin ang makaaramid iti pakatayang lalaki. Isu asaan kan ang makibiyang. Balagan ka. Ibatam ni Celia kunak. Awan ti makalapad kanyak kunak lang ano din. Dario! Nagbalin nga aso adakal! Sige Celia, agsublikan kita balay. Tasangwak na ito yung haayop. Wen! Ita, siyak ti sangwak. Kunakon ka. Gusto ti atap ko. Sikat ti agpatpatay ka dagiti tao dito eh. Tunggal kabus ti bulan. Ngem agpatinggan ti kinadakas mo. Awan ti makalapad kanya. Nang runa iti panagayat ko kani Celia. Asawa ekon. Isungag saga nakatapatayon kan. Ay, pamanak ito'y tapatayon. Sikaterong ba nga matay? Tapno awanan ti agisaknap iti kinadakas. Sikati matay. Ibabanak nito'y. Sige, alipugpog! Ipisok mo day tayo iti unag ti bulkan. Tapno agibusan ti kinadakas na! Lading itak. Ngam nasaysayatan akasta ti pagbanagan.
ngam iti adupay at tao ti mapatay mo. Ita, awanan ti pagbot-bot nga nyo. Tana parmeken ti ayop nga agpat-patay. Agyaman kami, Apong Bubod. Nang runakan ka, Manong Kulas. Diyak lain pagarup nga dagayang panakabalin mo. Anda, ngam usar klaang dayjay iti kinaimbag. Isumot lagayam. Adito'y balay ti simbang bayan niyo, Barok. Tatimot gayam apok, tagkasapulan iti tulong yaw. Wan, Nana Binita. Agyaman kami unay, iti panangispalyo, iti apukaw. Bitan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya at ampuk itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Mortal Hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Insurat kan iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Alipugpug!